لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Лераме бусалба вежарий, даггара хастам бо вай АллахӀан, вайша бусалбанаш долуш кхолларна, цул тӀаьхьа даггара хастам бо АллахӀан массо а хӀуманна тӀехь, тоьшалла до вай АллахӀ цхьаъ хиларца, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан бакъволу пайхамар хиларца, бакъалла сийлахь долу, бакъдолу нийса къамелах уггар сийлахьнаг, нийсанаг АллахӀ Делан къамел ду. Нийса некъах пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна кховдийна, вайна Ӏамийна некъ бу. АллахӀ Дала шен къинхетамца цу новкъахь нисдойла вай. Лераме бусалба вежарий, дуьххьара сайн дегӀе, цул тӀаьхьа шуьга весет ду Делах кхерарца. Дала боху Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай шех тешаш хилла болу шен лайш, боху Дала Къуръан чохь. АллахӀ Дела, вай кхолла а кхоьллина, вайна яа а, мала а луш волу, вайна могушалла а латтош волу, болчарна дийна дай-наной латтош болу, царна могушалла а латтош волу, паччахьийн паччахь волу АллахӀ Дала боху иза, вай хьаста а хьаьстина, шу шех кхерийла боху Дала. حق تقاته, кхера ма-деззара, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Шу даллане ма лойла боху Дала, шу кху дуьнен чуьра дӀа а ма кхелхийла, шу къематденахь шена хьалха а ма хӀуьттийла боху Дала, кхоччуш бусалбанаш долуш бен, ша цхьаъ веш долуш бен, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъ веш долуш бен, цуьнан новкъахь нисдаллий бен. АллахӀ Дала къинхетам бойла вайх. АллахӀ Дала цуьнан новкъахь нисдала ийман, доьналла а лойла вайна. Лераме бусалба вежарий, даггара хьастаделла цу АллахӀ Деле доьху вай. Вайх къинхетам бинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала ялсамане кхачадойла вай. Оцу ялсамани чохь и АллахӀ Дела вайга хӀоранге хьа а хьаьжна, хӀа, хьенех, хӀокхул тӀаьхьа со хьуна цкъа а цкъа оьгӀаз хӀур вац хьуна аьллачарах дойла вай. Мел доккха неӀмат ду и, лераме бусалба вежарий. Ялсамане кхачийначул тӀаьхьа оцу неӀматалла, цул тӀаьхьа АллахӀ Дела вайга хӀоранге хьенех аьлла, вай хӀоранна цӀе а яьккхина, хьенех, со хӀокхул тӀаьхьа хьуна цкъа а оьгӀаз хӀур вац хьуна эр ду вайга Дала мукъалахь АллахӀ Дала. И маца эр ду техьа, вай нислахь? И маца эр ду техьа, вай вовшах нисдан гӀерташ хилахь, вай вовшах хьехар деш хилахь, вай кхера ма-деззара АллахӀ Делах кхоьруш хилахь? Лераме бусалба вежарий, тахана юха а вай Дала мукъалахь дуьйцур ду Делан пурбанца. Бусалба стеган къематдийнахь АллахӀ Дела барт хатта волавеллачу хенахь дуьххьара дӀагайта дезаш долу ламаз дуьйцур ду вай. Вай ламаз хӀунда дуьйцу техьа? Вай ламаз дукха хӀунда дуьйцу техьа? ВаллахӀи, дуьйцу, де дийне мел дела ламаз деш бац олуш, 40 шо кхаьчча, 50 шо кхаьчча, 20 шо кхаьчча, 15 шо кхаьчча, хьо дӀа кего ваьлча, ламаз бисмилла деша а ца хууш нах вайна юкъахь болу дера дуьйцу. И хьенан бехк бу, царна ца хаар вай бехк бу иза. Царна ца хаар вай бехк бу. Лулахо и волахь, тӀаккха вайна кхочу иза, вай деда волахь, тӀаккха вайна кхочу иза, вай шича волахь, вайна кхочу иза, хӀунда аьлча Дала кхана Ӏуьйранна вайга хоттур ду къематдийнахь, хьенех, хьуна хаьара, оцунна ца хаьара, ахь цунна хӀунда ца Ӏамийра аьлла. Оцу и ламаз деш вара, хьо цхьана чуьра 52-й дом чуьра ара волу, хьо маьждиге вогӀура, 54-й дом чуьнаг ламаз деш вацара, хьуна и хаа хаьара, хьуна хьо цӀанвеллачхьана мегаш дара, ахь цунна са а ца гатдора, хьан бусалба нахана сингаттам бацара аьлла, АллахӀ Дала вайга кхана къематдийнахь хаьттича, вай ала хӀума хир доцу дера. Цундела дуьйцу вай ламаз тахана, бусалба вежарий. Вай кӀорда ма дайталаш, вай ламаз дийцар кӀорда ма дайталаш, шайна дӀадийца а кӀорда ма делаш. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна. ЛадогӀалаш, цхьа безамехь цхьа хаза дийцар ду шуна. Ӏумар ша халифат волуш хенахь, Мадинатехь хьавогӀуш хенахь, Абу Луълуъа бохучу цхьана къонахчун, цхьана керста къонахчун уллехь саца а сецна, хьо мила ву аьлла, цхьа цӀе ловзуш хиллера боху и буйнахь. Хьо мила ву аьлла, ша кузнец ву ша, эчигах, дечигах цхьа хаза хӀума йо ша аьлла. Шена цхьа хаза хӀума е аьлча, я Ӏумар, аьлла цо цуьнга, ша хьуна цхьа хӀума йийр ю хьуна, даима а наха юьйцун йолу хӀума йийр ю хьуна ша хьуна аьлла. Ӏумар дӀаваханчул тӀаьхьа оцу Абу Луълуъас цхьа урс дина хилла, шинна агӀор ира а долуш. Юккъехь шен хьалоцийла а йолуш, шинна агӀор ира а долуш урс дина хилла цо Ӏумарна. Делан неӀалт хиларо Ӏумар ведина хилла цо иза. Ӏумар ламаз тӀе а хӀоттийна, Ӏумарна тоьхна цо и урс. Ӏумара и тоьхна, и михраб йолчу агӀор хьалхаш чу а веана, шена кхин вада меттиг ца яьлча, цунна тӀехьа лаьттина болу асхьабаш юкъа валан и урс деш дӀа а вахана, иза 13 асхьаб лазийна цо. 13 пайхамар асхьаб лазош, Ӏумар лазош, дӀавахана и къонах. И дийцар деха ду. И Ӏумара шен хьекъал чуьра вежна цу лазаро ша лазийначул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз тӀехь лаьттачу хенахь тоьхна цунна иза. Ӏуьйра ламаз сатасар герга, хан герга еанчу хенахь, Ӏумар метвеанчу хенахь, пайхамар асхьабаш цунна го бина Ӏаш хилла, Ӏумар кӀант а цунна уллехь Ӏаш хенахь, цара цуьнгара дуьххьара ладоьгӀуш хилла долу хаттар, мила вара шена тоьхнарг аьлла хоттур ду-кх аьлла Ӏаш уьш а болуша, Ӏумар ша метвеанчу хенахь хаьттина долу дуьххьарлера хаттар, лераме бусалба вежарий, أصلى الناس, ламаз дирий наха аьлла. Вай лайш ду. Вай лайш оцу иймане. لا حظ في الإسلام من لم يصل, аьлла пайхамар, саллаллаху алейхи ва саллам, ламаз дирий цара, цу наха хатта а хаьттина, цу хаттар ша дина ваьллачул тӀаьхьа, Бусалба динехь цхьа а надежда яц хьуна, цхьа а шанс а яц хьуна, цхьа а бух бац хьуна ламаз деш воцчунна, аьлла Ӏумарс. АллахӀ Дела реза шена хиларо. Оццул ша халонгахь волчу хенахь, оццул шена оцу керстага шена кӀело йина, шена теш бехк бина, и урс тоьхна ша, хьекъале ша, вевзаш ша, дуьххьара метта велча, أصلى الناس, наха ламаз дина аьлла гӀаьттина Ӏумарс, Дела реза хиларо. Лераме бусалба вежарий, оцу дийцаро кхачор дара шуна вайн юкъахь хила дезарг. Оцу дийцаро кхачор дара шуна ламаз болх, оцу дийцаро кхачорна хила безаш бара. Дала боху Къуръан чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ХӀокху аято боккъалла а боху АллахӀ Дала ша парз дина ламаз тӀедиллина шуна, كتابا, и парз а долуш, موقوتا, шен-шен хенахь парз а долуш. Шен-шен хенахь парз а долуш. Ай, Ӏуьйра ламаз Ӏуьйра хенахь ду хьуна парз. Делкъа ламаз делкъа хенахь ду хьуна парз. Малхбуза ламаз малхбуза хенахь ду хьуна парз. МаьркӀажниг маьркӀажа хенахь ду хьуна, пхьуьйраниг пхьуьйра хенахь ду хьуна. МаьркӀажниг пхьуьйра хенахь дар парз дац хьуна, дӀадахана хьуна, цунах Далла хьалха жоп дала дезар ду хьуна. Доькъуш олу вай, дац, дӀадай дезар вайн юкъера доькъуш бохуш долу дош. ДӀадай деза дац, цхьа а бахьана дац хьуна ламаз дита. Тахана къаьстина. Тахана догӀуш хиш ду арахь. Тахана аренашкахь шийла яц. Тахана аренашкахь шорта маьждигаш ду. Хьайн хьа а эций, ойла а эций, хьо новкъа цхьа шиш хий, цхьа клеёнки бух таса аравалахь, дац ламаз дӀататта бахьана. Шиъ бе, хьекъал дӀадахарий? Хьекъал дӀадала, Ӏовдал валар. Ай, хьекъал чохь воцчунна тӀехь дац иза. Валарий? Дича а тӀера долуш ду иза. Кхин цхьа а бахьана дац ламаз тӀера долуш, тӀамтӀехь тӀера долуш дац, хьаьжцӀахь оццул адаман юкъахь ламаз тӀера долуш дац, хьан да велча, нана велча, хьо милла а велча, тезетахь лаьцна хьо ламаз тӀера долуш дац хьуна. Муьлхха цамгарца хьо хилча, вай баккхийчара олуш ду-кх, хьо логгалц боьхалла юкъахь волуш хилча, ламаз тӀехь ду хьуна, бӀаьргаш дина а дан дезаш ду иза. Лераме бусалба вежарий, цхьа масал далийча, масала, хьо цхьанхьа балха воьдуш ву хьо. Тахана хьалоцур вай хӀинца светский агӀо. Цхьанхьа юридический, цхьанхьа адвокат балха воьдуш ву хьо, масала. Хьо балха воьдучу хенахь, цигахь юридический бен диплом къобал ца до-кх. Ахь сельское хозяйство диплом хьур ду цунна, ахь компьютерный курс яьккхина хьур ду цунна, ахь бухгалтерия яьккхина хьур ду цунна, амма цара хьо юридический диплом даьхча бен дӀаоьцур ма вац, иштта ду иза. Амма АллахӀ Дала, ахь дуккха а Ӏамалш дуьхьал меттар ю, ахь дуккха а Ӏамалш йийр ма ю кху дуьнен чохь. Хьан ламаз диплом дӀагайта хӀума ца хилахь, велла хьо. Декъала ца хилла хьо. Жоьжахате кхаьчна хьо. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сийлахь долу хьадисехь: «أول ما يحاسب العبد من عمله يوم القيامة صلاته». Дуьххьара къематдийнахь АллахӀ Дала лай Ӏамалех хоттаниг ламаз ду аьлла. И цуьнан ламаз дика хилахь, оцу ламазан проверка а йина АллахӀ Дала кхидӀа хьожур ву цуьнан Ӏамале. И ламаз цуьнан лартӀехь хилахь, тӀаккха хьожур ву АллахӀ Дела кхидӀа. Вукху Ӏамалшка хьожур ву. Амма и ламаз цуьнан галдаьлла хилахь, и ламаз деш ца хиллехь, и хӀора ламаз шен-шен хенах дӀатуьттуш цо хиллехь, АллахӀ Дела кхидӀа йолу Ӏамалшка цуьнан хьожур вац. ХӀунда аьлча и первый дуьххьара АллахӀ Дала дӀагайта дезаш долу паспорт, оцу къематден границехь деана вала везаш волу загранпаспорт тахана вай ламаз ду. Вайна юкъахь ламаз ца деш нах бу-кх, вежарий. Ца деш. ДӀатиттар-м дуьйцур дацара вай. Ламаз ца деш, ша бусалба ву бохуш, бусалба нахана юкъахь Ӏаш а волуш, ламаз ца деш. Бисмал ца хууш баккхий нах бу вайна юкъахь. Вай бехк бу иза, вайна юкъахь бу уьш, вай царна хьехар деш дац, вай царна Ӏамо гӀаьрта къахьоьгуш дац, вай цхьанна кепара къахьоьгуш дац вай. Тахана вай цӀанделчахьана вай бехаш дац. Пайхамар ма боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من رأى منكم منكرا فليغيره بيده». Дела реза воцуш долу хӀума шайгахь, аш шайн куьйгаш цхьаьна хуьйцийла. Тахана ламаз деш волу стагана коьрта хӀума тӀаьхьара маца тоьхна вай? Цуьнан мишке маца гӀиртина вай? Ламаз деш волу стаг нисван маца гӀиртина вай? «فإن لم يستطع فبلسانه», хьан тоха цунна аьтту бацахь, маттаца ала боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وإن لم يستطع فبقلبه», маттаца ала хьан аьтту болуш и стаг вацахь, хьайн дагца халахета боху хьоьга Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дагца халахета хьо вацахь, хьо иман долуш вац. ХӀунда аьлча хьан дагца халахетар боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ذلك أضعف الإيمان». Хьан куьйгаца хийцина цӀа ца кхаьчча, хьо маттаца дӀаала йиш хьан ца хилла, хьо тӀаьххьара дагца халахетар Ӏенах, вай дагара Делан дуьхьа халахета суна аьлла, и халахетар хьо хила Ӏа тӀехьа, «ذلك أضعف الإيمان», уггар гӀийла иман ду хьуна боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо дагца халахеташ вацахь, хӀун хуьлу цунах, дан а дац хьоьгахь иман. Дала боху Къуръан чохь: «إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر». Оцу ламазо массо а вочу хӀуманах дӀацӀанво хьуна боху. Дела реза воцучу хӀуманах дӀацӀанво хьуна ламазо. Тахана цхьа ледарло яьлла. Масала, цхьана шайхо дуьйцу, туьрма ваханера ша боху. Стаг вийний, хӀума лачкъиний, зина диний, уггар лартӀехь мел долуш долу къинош летийна, туьрма чу бахана боху, нах охьа а ховшийна. Ша иттанниг хаьттича, ламазца муха вара аьлча, Делахь, дам дора аса. Хьо муха вара ламаз? Делахь, цхьаммо ша ламаз нисдеш вара, цхьаммо ша ламаз деш вара ца боху царах боху. Вайна хӀора муьлхха а цхьа боьха хӀума юьхьа а лаьцна, цхьа лартӀехь доцуш вара. КъаьргӀа муьлш волу лелаш волу стаг. И цкъа а ца хир вац шун ламаз лардеш. ХӀунда аьлча и цуьнан ламаз и деш волахьара, и лелош стаг Делан дуьхьа цуьнан и далахьара, Дала Къуръан чохь ма бахара, оцу ламазо вочу хӀуманна дӀацӀанвийр ма вара иза. Оцу ламазо Дела реза воцчу хӀуманна дӀакъастор ма дара иза. Ас даима а олуш ду, ас даима а далхуш ду, доькхуш ламаз дац бусалба динехь. Дац, цу тӀехь цхьа а шеко яц. Ду боху суна тӀе а волу. Тахана хьан Дала де суна цхьа масала хьан ламаз дан йиш йоцуш йолу хан. Эццехь хӀара хилча хӀара хӀун дан деза? Любой безвыходный ситуацияра выход карор ю-кх вайн. Тахана вайна цхьа хӀума деш хан, цхьана ахчанна, цхьана балхана тӀекхийда гӀаш, эццехь ма каро вай шорта выход. Эццехь ма каро вай шорта некъаш ма карабо вайна. Хи ма карадо вайна, ваха меттиг ма карайо вайна. Вежарий, дац, дӀатитта мегаш дац ламаз. Ца дарам дуьйцур дацара вай. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийлахь долу хьадисехь. Ша Жабраил малико вигнера. Шена цхьа ши къонах гира. Цхьа къонах, вукху къонахчунна коьртах боккха чхьар бетташ, чхьар олу-кх вай цхьа боккха тӀулгах. Цхьаммо бахьа вукхун коьртах тӀулг тухура, цуьнан корта бекъалора, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду шуна иза. Цуьнан корта бекъало и тӀулг керчий дӀабоьдура. Юха воьдий оцу къонахчо и тӀулг юха кхин цкъа а туху хьаэцна, и хьавечу цуьнан корта метта беана хуьлура. Юха шен куьце дӀахӀоьттина. Цо кхин цкъа а тухура цунна аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цецваьлла Жабраил малике хаьттича, мила ву аьлла хаьттича. Ламаз, парз ламаз, набарал тӀаьхьатуьттуш верг ву аьлла, Жабраил малико жоп делла цунна. Парз ламаз, набарал тӀаьхьатуьттуш верг. Ай, наб хьалха йолуш верг парз ламаз яла. Мила ву иза? Ӏуьйра ламаз ду-кх иза. Тахана Ӏуьйра ламаз АллахӀ Дала Къуръан чохь ма бахара, таханлера хан хьалаьцча 5 даьлча Ӏуьйранна парз ду иза. И парз дац 7 даьллачу хенахь, и парз дац 8 даьллачу хенахь, и парз дац Ӏуьйранна балхо хьалагӀаьттинчу хенахь даш. Ӏуьйра ламаз, ай, Ӏуьйранна самма ваьлла деш долу ламаз дац, и Ӏуьйра ламаз ду иза. И Ӏуьйра ламаз бахьана долуш хийла стаг жоьжахати чу таӀо мега АллахӀ Дала, Дала къинхетам бойла вайх, валле цо тоба ца дахь. Лераме бусалба вежарий, Дала боху Къуръан чохь: «فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون». Ламаз деш хилла болчу нахана кхерам бу хьуна АллахӀ Дала боху. Ламаз деш хилча болу нахана. Муха ламаз деш хила? «الذين هم عن صلاتهم ساهون». Цхьанна кепара шен ламаз шен хенахь хилахьара, я шен ламаз къобал хилахьара аьлла, сингаттам болуш болу нах бу хьуна. Ай, дийр ду цара, диъ бисмал шиъ а тхьаг дийр ду-кх цара. Хьалий ваӀийта Ӏар лартӀахь хир дац церан. Тахана хьо цхьана стагана хьо тӀаьхьахӀоьттича, валлахӀи, хьо «Бисмиллахир-рахманир-рахим» аьлла вале, ваха ма таьӀӀа цхьа вай. Оцунна тӀаьхьа хӀотта ламаз дан мегар ма дац. ХӀунда аьлча хьо ламаз «Бисмиллахир-рахманир-рахим» хьо аьлла вале, стаг ваха таьӀаш хилча. Нийса бисмал деша ца хууш нах бу вай ламаз тӀехь хьалхабевллаш. «Валаддаллин» олуш долу вай даима проблема йолуш долу хӀума ду иза. Вай баккхийчарна вай билла бехк бац и дод, и Ӏарбий мотт, и хаза сийлахь болу Къуръан мотт, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мотт, цунах Ӏеламнаха лугӀату дод олу, оцу додди лугӀат, «валаддаллин». Ала а ца луш, и «валаддаллин» олуш волчун могуьйтур ду вай. Ала а ца луш, и дод хала дуй ала, баккхийчаьрга къаьстина ца ало иза, Фатихьахь, Патихьа ма аллара. Бац цхьа кхера и махарижи хьуруф, элпаш ала йолу яц, баккхийчаьрга ца хилла иза. Нохчийн маттахь ца хилла элпаш, цундела кхана хала дуй. Амма и ала лушшехь цхьаболу кегий нах бу, и «صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين». ВаллахӀи, цуьнан цхьа а ламаз къобал хир ма дац. И ала лушшехь цо ца ала, валлахӀи, цуьнан ламаз къобал хир ма дац. «Валаддаллин». Дала Къуръан чохь: «Валаддаллин». Ала лушшехь ца алуш беш, ца олуш беш буьйцу шуна ас. Нисбал шаьш нислур болушехь, нисбал ца лууш беш буьйцу шуна ас. И ламаз экаме хӀума ю, лераме вежарий. И ламаз дуьххьара АллахӀ Далла дӀагайта дезаш хӀума ю иза. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь: «خمس صلوات افترضهن الله». Пхи ламаз ду уьш, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала парз а дина. «من أحسن وضوءهن». И ламаз дале, ламаз эцар хаза а дина. Оцу хӀора ламазе хаза ламаз эцна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь ма-аллара, хаза пайхамар суннаташ лоруш, рукнаш лоруш, ламаз эцаре гӀиллакхаш лоруш, гӀиллакх хӀун ду, къилбехьа верзар, ламаз оьцучу хенахь къамелаш ца дар, хӀора меже кхуза-кхуза йизар, эца ма дезара, ла, «من أحسن وضوءهن», боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وصلاهن لوقتهن», и ламаз шен-шен хенахь дина волчунна, «أتم ركوعهن», и рукуъ, ай, дуьххьара охьатаӀар. И рукуъ дан ма дезара динчун. «وسجودهن», и сужуд дан ма де, рукуъ муха ду, нийса букъ нисбеш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, рукуъ муха дара хьуна аьлча, цуьнан букъ тӀе хи доьттуш, и хи лаьттар долуш нийса рукуъ охьавоьдуш хиллера. Вай цхьаверг охьатаӀа дог ца до. Жимма охьатаӀа хьалаво. ОхьатаӀанчохь жимма ларлуш. Тема дара олу-кх вай нохчийн маттахь. Цхьа секунд мукъане яккхахь, «سبحان ربي العظيم» кхуза алалц суннатехь ма-хиллара хьо Ӏаш вацахь, цхьа секунд мукъане яккхахь хьо охьакхаьччахь. Охьакхаьчна вале, дӀа мара бац цигахь дӀа охьа безаш берг. Хьан сужуде ваха везаш ву, цигахь тема дан дезаш ду. Хьо АллахӀан сужуде воьдуш ву. Ӏумарс вай хьалха лежим дийцина долу дийцарехь, ша вийнарг мила ву ца олуш, «أصلى الناس» аьлла, ламаз диний нах аьлла хаьттинчул тӀаьхьа, юха кхано тӀаьхьа и шена тоьхнарг мила ву аьлла хаьттича, Абу Луълу ал-Мажуси ву аьлла шена жоп делча, «الحمد لله», аьлла Ӏумарс. Хастам бу-кх АллахӀан, шена урс тоьхнарг, шена валар бахьана хӀотто гӀиртинарг, ша дуьнен чохь вехаш цкъа а сужда дина и воцуш хастам бу-кх аьлла Ӏумарс. Ай, и цхьа сужда мукъане дина валахьара, шена е дуьхьал вахар яра цунна. Хьовсийша мел хаза жоп дира. Цхьа сужда мукъане и шена урс тоьхна волу къонах и дина валахьара, «الحمد لله» аьлла-кх цо, цхьа а сужда дина и воцуш, шена урс тоьхнарг. Ай, пайхамар Ӏумарс боху, Дела реза хуьлда цунна, шена шегара цхьа сужда мукъане АллахӀ Дала къобалдиний шена хиъча, ялсамане гӀур вара аьлла, паргӀат хир ма вара ша аьлла Ӏумарс. Цхьа сужуд къобалдиний хиъча. Тахана, тӀаккха дан дезара и сужуд кхочуш ма дезара, дан дезара и рукуъш кхочуш ма дезара, дан дезара и ламаз шен-шен хенахь дан ма дезара, хьалий вахьийтахьара пружинаш тӀехь санна а доцуш, шен-шен хенахь жима дӀатеттачо хӀумма дацара, хӀинца кино дӀаяьлча, хӀинца футбол дӀаяьлча, хӀинца хӀун дина передача дӀаяьлча бохуш дӀа а ца туьйцуш. АллахӀ Дала шен-шен хан хӀоттийна ламаз. КхидӀа боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху хьадисехь: «وركوعهن», цуьнан рукуъш нисдеш, «وسجودهن», сужудаш нисдеш, «وخشوعهن», АллахӀ Делах кхера а кхоьруш, «كان له على الله عهد أن يغفر له». АллахӀ Дала цунна чӀагӀо йо хьуна, цунна гечдийр ду аьлла. Оцу цхьана ламазца ялсамане дахалур ма дара вай, кхин совнах хӀума ца лелача. Оцу цхьана ламазца. «كان له عند الله عهد أن يغفر له». АллахӀ Дала цунна чӀагӀо йо хьуна, цунна гечдийр ду аьлла. КхидӀа боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ومن لم يفعل». И ца деш волчунна боху пайхамар, саллаллаху, ай, и ламаз кхочуш ца деш, шен-шен хенахь ца деш, рукуъ дан ма дезара ца деш, сужуд дан ма дезара ца деш волчунна, «فلا له عهد إلى الله». Цунна цхьа а чӀагӀо яц хьуна Делехь. Цхьа а чӀагӀо яц хьуна. Цунна Дала хӀума дийр ду ца боху хьуна. «إن شاء غفر له», цунна лаахь гечдийр ду цунна Дала. «وإن شاء عذبه», цунна лаахь АллахӀ Дала Ӏазап дийр ду цунна. Лераме бусалба вежарий, хьаста а делла, вайша хууш кепара оцу АллахӀана хьаста а делла, даггара Деле доьху вай, ламазаш вай нисдар, вай шадолу Ӏибадаташ нисдар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ламаз важный дацахьара, и ламаз бахьана долуш вайна къематдийнахь таӀзар хир дацахьара, тӀаьххьара шен са долуш и секундаш хьалха: «الصلاة، الصلاة، الصلاة، الصلاة», ламаз, ламаз, ламаз бохуш, шен са дӀадолуш хенахь, шен тӀехӀоьттина мулкул мавт долуш, шен са хьаэца деана долу, тӀехӀоьттина шен са хьаэца дегӀ чуьра долийча а, «الصلاة، الصلاة», ламаз, ламаз бохуш хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул цуьнан бух бацахьара, оццул йоккха Ӏалашо йолуш и дацахьара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀаволуш хенахь бохур ма дацара иза. АллахӀ Дала нисдойла вай. Дала къинхетам бойла вайх. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. الحمد لله. Хастам бу АллахӀан, тоьшалла до вай АллахӀ цхьаъ хиларца, Мухьаммад цуьнан бакъволу пайхамар хиларца. Лераме бусалба вежарий, сайн дагадеана цхьа масал дало лаьа суна. Вай ламазаш тӀехь ду и масал. Мунафикъ стаг билгало хӀун ю? Маттехь цхьаъ дуьйцуш, лела кхиниг деш. Маттехь цхьаъ дуьйцуш, лела кхиниг деш. Вайна хаьа иза. إذا حدث كذب, цо къамел дича аьшпаш буьту цо, шех цхьа тешам буьлча, и тешам кхочуш ца бо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха хьадисаш ду-кх. Хьалоцур вай, масала, сурат Фатихьа тӀехь: «إياك نعبد وإياك نستعين». Цуьнан маьӀна доккхур вай: я АллахӀ, хьуна хьайна Ӏибадат до оха. «وإياك نستعين», хьоьгара гӀо лоьху. «اهدنا الصراط المستقيم», тхо нийса новкъа нисде ахь. «صراط الذين أنعمت عليهم», ахь шайна ниӀмат делла болчу новкъа, ай дика бусалба нехан новкъа нисде ахь. ДоӀа деш ду вай хӀора дийнахь. ХӀора дийнахь доӀа деш ду вай. Хьовсаш, АллахӀ Делига боху вай: я АллахӀ, хьуна Ӏибадат до оха. Хьоьгара гӀо лоьху. Я АллахӀ, тхо нисде ахь. Ламаз тӀехь хьеста вай, ламаз тӀехь, машаллахӀ, хьеста дика нах хуьлу дӀахуьйту вай, има. Нисде ахь боху. Амма ламаз леву салам деллачул тӀаьхьа уже вай цхьана Ӏеса гӀурт юкъа дохуш ду вай. Леву салам цхьа гӀурт юкъа луш ду вай. Дала боху Къуръан чохь: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». И АллахӀ Дела къомехь долу хьал хуьйцур долуш ма вац хьуна, оцу хӀора стага ша шен-шен хьал хийцалц. Вай доӀа дарх пайда буй, вай нисдала лууш ца хилча. Вай ваьш нисдала гӀерташ къахьоьгуш ца хилча, вай нис ца дича-м оцу АллахӀ Дела бехк бац и. АллахӀ Дала нисдойла вай. Дала къинхетам бойла вайх. АллахӀ Дала вовшах дашар, дезар лойла вайна. Лераме бусалба вежарий, дуьххьара сайн дегӀе, цул тӀаьхьа шуьга весет ду Делах кхерарца. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Вай ламаз дийр ду, къамат дале, хьалагӀоттина могӀанаш нисдайталаш вай, вежарий.